Dopha bai dopha nanglainai, ha bai ha nanglainai hwnwi sama khwnamani abo tabuk kubui wngna phaising. Thwngrwngno torjak laiwi akal laithini Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio tabuk dopha bai dopha thwi yolai tongkha. Aboni mangpili tabuk salbrumno social media twi nukjagwi tongo. Dophani jatino borom rwlailiya, dophani leader rokno borom rwlailiya, okra rokno borom rwlailiya, dophani bagwi choba khlaina lama phunuknai rokno borom rwlailiya. Abo Tiprasa dophani hukumu kwrwi, buini dophani hukumu hamyano se swrwngo hwnwi bubagra samani tongo. Bo simiya okra chakra rokbo obo haino sao. Thanai sal kisa swkang se Jompui Takarjala amchaio IPFT ni leader rokno choprojakmani. Tini haino hai Bilonia Mirza Kathalia amchaio Tipra Mothani sakao themrok rok choprokha. Kok sichajakha BJP ni basing. Aboni kutung tong boyar telkar sanino haino hai Sipahijola hangkani Sunamura, Dhanpur, Mohanbhog block bai khopjak Dosodbari ADC village panchayat o panchayat chairman Ajoy Kumar Murasing tei kubun khorok chuku Tipra Mothani adongrok themrangrok bai choprojakha. Kok sichajakha haino hai BJP ni bwkhak. Bwthana bagwino choprojakha hwnwibo koktwma mankha. Belai khe khamani kok. Chini Tipra Mothani chairman Kolokhet ADC village ni Ajoy Debbarma, bono BJP rok tak kisa swkangno yak tanwi ne belai khe dukhu manwi rwkha. O video tabuk manphri tongo, naidi. Naidi BJP ni tongmung rok. Borok bahai khe attack khai chini borok no. Ino yasi kaisa kaini already background se chokna. Emo hwnkhe BJP ni culture. Naidi joto tabuk rok. Emo hwnkhe BJP Dosrot Barini, Dosrot Barini khangrai no twinai chini Tipra Mothani borokno heklai attack khaio. Teibo kwbangmano tokkha, injured bo, injured bo wngkha. Dopha thansa khainani bagwi, dophani hamkrai khainani bagwi samung tango, dophani bagwi thwi rwi mano hwnwi khakla bui salaio juda juda thwngrwng bodolni adongrok. Phiya saboni bagwi, tamni bagwi dopha kiching dopha thwi yolai tongkha tabuk. Tabuk twrwk twrwk nukjagwino tongkha. Dophani bagwi da eba khe thwngrwng khamplai manani bagwi da sumung tisai tongo tong kosong lukurok.